Allinchamusqachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata, imarayku iskay suscriptor mañarimunku kay takiy runata. Suscriptorespa sutin karishan pinche güey culero Iván nisqa. Chaykunarayku uyarikusun uj takiy kay takiy runamanta. Hinallatataj qankuna imatachus yachasqaykichista kay takiy runaman chaskista hina aparichimuychis, chayman hina ñawrinaypaq. Hinallatataj apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskita apachimuwanku, paykuna kanku: Patricia Pinares, Sonidos de mi Tierra, Doctor Purono, Under de Bridge, Martín Mesa. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan paykuna qhawarinankupaq, hinallatataj ima takiytachus uyariy qhawariy munanku mañamunkuman noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlaris Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Violeta Parra a petición de dos suscriptores. Ellos son Pinche Güey Culero y Iván. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Violeta. Así también quiero darles la bienvenida y enviarles un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensaje. Ellos son Patricia Pinares, Sonidos de mi Tierra, Doctor Curono, Under, Under de Bridge, Martín Mesa. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les pido que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que sugieran las canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. El título del video que vamos a ver es El Albertío Violeta Parra. En quechua sería Chay Albertío Nisqa. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción voy a comentar. Así también ustedes todo lo que sepan y comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqta masis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qhalqarimuychis, chayman hinataq noqa ñawirispa qhalqamusqaykichis. También decirles que ya anteriormente hemos visto el, la, la misma portada, yo, yo creo que son canciones después de, de que ha muerto Violeta Parra, no lo sé, ustedes me dirán, pero yo creo que se trata igual de Violeta porque está en la portada. ¿Y por qué digo después de su muerte? Porque aquí pone una palomita, ¿no? Por eso. Noqa nini llaqta masis kay takiy kanman kay Violeta Parra imaynatachus kawsakun chayman wañusqanmanta kay takiy qhipaman wicharichimunku kay YouTube niyman y chayman hina qhawarisun. Imarayku nini wañusqanman kay urpi karisan, kaypi phawarisan chayman hina nirini chayta. Kunan qhawariña videota. Yo no sé por qué mi Dios le regala con largueza sombrero con tanta cinta y a quien no tiene cabeza. ¿A dónde va el güey que no are? Responde con prontitud. Si no tenés la contesta, prepárate el ataúd. Vale más en este mundo ser limpio de sentimiento. Muchos van de ropa blanca y Dios me libre por dentro. Yo te di mi corazón, devuélvemelo enseguida. A tiempo me he dado cuenta que vos no lo merecías. No sé si es una forma irónica de decir a Albertío, es como decir a una persona cercana y expresa que quizás en cierta forma ella sentía lo que expresa por él, no lo sé. Porque es como contradecirse, es como decir te quiero pero no te quiero, es como decir estás aquí pero no estás aquí. No, es como decir, ¿por qué te dio, por eso dice, ¿por qué te dio Dios, no? O ¿por qué dio Dios tanto a personas que no tiene cabeza o pelo, se puede decir también? Porque hay personas que no creo que anden sin cabeza, si no es una expresión que ella hace. Pero no se le puede decir eso a cualquier persona. Tiene que tener una confianza con esa persona para expresarse así. Y en este caso el Albertillo no es un nombre, el Alberto, como se puede decir, el Albertillo es con cariño, tío. No sé quién será esa persona, quizás es alguien de su vida con la que ella ha compartido mucho tiempo, no lo sé, pero eso es lo que puedo sentir con la canción, ¿no? Eso es lo que entiendo. Noqa nini, llaqta masis, kay takiy runa imaynatachus nin chay Alberto ninmi chay Albertio imayrayku hina tukuy imayuq nisunman. Payman qun tukuy imata noqamanta qhichuwan nispa. Chantapis nini hinata imarayku pay munakunman munakunman chay runata. Ichapis paywan tiyakurqa, ichapis kawsayninpi paywan purirqa, may yachanchischu. Imarayku chayta nini? Imaraykuchus mana ninchischu Albertoy nispa huk runata, Imaynatachus chay Alberto nisunman, Albertoy ninchis munakunchis chayraykus ninchis, Paytaj nin el Albertio, chay Albertioyri ninman, Munasqawan, khuyakuywan. Chayraykus chayta nini, ichapis huk runa paywan kawsaq karqa, may yachanchikchu chay qillqarimunqankucha kay runa masinchis Chileman, chayman hina ñawirisun, Lo que he dicho la última parte que ustedes, hermanos chilenos, comentarán, según a eso ya nos vamos a enterar. Ahora sí. Hay que medir el silencio, hay que medir las palabras, sin quedarse ni pasarse medio a medio de la raya. Yo suspiro por un pero, como no he de suspirar, si me han entregado la llave de todo lo celestial. Y vos me diste el secreto de chapa sin cerradura, como quien dice la llave del tarro de la basura. Es como decir que esa persona siempre ha estado, ¿no? En las buenas y en las malas, porque ha abierto todo, ha dado todo, como quizás ella también ha dado todo, no lo sé, porque eso es lo que entiendo con lo que canta. Ustedes me dirán. Noqa nini, llaqta masis, pay uyarinkichik takiyninpi chaynin, tukuy ima quwan chay Albertio nisunman. Noqapis qullanichik. Chayman hina nini ichapis kawsakurqa chay runawan, may yachanchikchu. Ichapis pay kay Albertio wañunankama paywan karqa, may yachanchikchu, ¿no? Y lo que digo también, gente, quizás este Albertío ha estado hasta que ya ha muerto, no lo sé, porque me ha dado todo, es como decir, todo, ha abierto todo, todo, todo por ella, no lo sé. Ustedes dirán. Déjate de corcoveo, que no nací pa' jinete, me sobran los valentinos, los gardeles y negretes. Al pasito por las piedras, cuidado con los juanetes, que aquí no ha nacido nadie con una estrella en la frente. Discreto, fino y sencillo, son joyas resplandecientes con las que el hombre que es hombre se luce decentemente. Es alguien cercano a ella porque dice se luce decentemente. Es alguien que ha estado con ella, no sé si un hermano, primo o simplemente un conocido, no lo sé. Pero ha tenido una gran confianza con esa persona. Eso sí que puedo decir. Noqa nini, llaqta masis, may yachanichu wayqenchus, ñañanchus, masinchus, may yachanchischu, turanchus, may yachanchischu. Chayman hina nini runa masinchis nimunqanku. Chay imarayku ancha sumaq kawsaywan kanman karqa chay runa, Kunan qhawarinallapuni. Alberto dijo me llamo, contestó lindo sonido, mas para llamarse Alberto hay que ser bien Albertío. Bueno, gente, ahí hemos terminado de escuchar a Violeta Parra, una mujer que con su guitarra y su voz ha sabido expresar todo su vivir, todos sus sentimientos. Lo bueno y lo malo de su vida lo ha expresado y ha dejado, como ustedes saben, un gran repertorio para todos los futuros artistas que quieran hacerle un homenaje y usar sus canciones. Y como ustedes saben, y hemos visto como muchos artistas han usado sus músicas, sus composiciones para seguir haciéndole homenaje, ¿no? Eso es Importante. Eso quiere decir que siempre va a estar viva. Y ustedes lo saben, hermanos chilenos, yo no tengo por qué decir que no. Ustedes lo piden porque sigue estando viva en sus corazones, en su mente, en todos sus. Quién sabe, el diario vivir ustedes lo escuchan constantemente a Violeta y eso es porque ha sido una gran mujer y seguirá siendo una gran mujer porque su música lo dice todo, ¿no? Noqa nini llaqtamas kay uyarikunchis kay takiy kay hina k'acha warmi nisuma imaynatachus takirin huk masinman niyman noqa chayman hina pay kawsakurqa takispa chayman hina payqa qhelqarirqa takiykunasta chayman hinata chay qhelqasqan chay takiykunas wakin takiy runas takirinku niyman kunankama imarayku munakunku kay Violetata chayraykus sumaq aylli nisuman kay Violeta chayraykus paykuna takirinku kunankama ichapis kay runa masinchis chilenos uyarikunku sapa día sapa p'unchay niyman uyarikunku kay takiyninta chayman hina yuyarikuspa mañamunku chayraykus uyarikushanchis chanta kunan saqesaq linta maypichus uyarishanchis kay takiyta qankuna rinaykichispaq qankunaman suscribikuy munankichis chay suscribikunkichis. Gente, como siempre, voy a dejar el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a ver. No es el canal de Violeta, pero ustedes ya deciden si se suscriben o no. Bueno, hasta el próximo vídeo, gente.